Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi zawil huda man syubbihu bi anjumin fil ihtida. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahu maulanal azim wa sadaqa rasuluhun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya muyassir yassir. Allahumma ya mudabbir dabbir. Allahumma ya musahhil. Sahhil alaina ya Allah bi kulli asir bi jahi basyirin nadhir. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Segenap puja dan syukur sama-sama kita serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neukumpolkan geutanyoe bak malam nyoe, bak teumpat nyoe. Mudah-mudahan kebersamaan geutanyoe, berkumpul geutanyoe bak teumpat nyoe, beujeuet keu perkumpulan nyang mengundang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Allah melimpahkan rahmat dan sejahtera kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Dilikot nibak nyan, keutakziman lôn tuan kepada Yang Mulia Walid beserta keluarga, kepada Bapak Keuchik, Teungku Keuchik, Teungku Imum, tokoh masyarakat, dan kepada ureuëng chik lôn tuan, anggota jamaah Sirul Muhtadin. Hadirin yang dirahmati Allah, malam nyoe geutanyoe hadir keunoe adalah dalam rangka geutanyoe memperingati ataupun merayakan saboh uroe nyang sangat penting, yaitu uroe keulahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataupun nyang ka biasa takheun lé geutanyoe, yaitu Maulid. Menyangkut dengan Maulid nyoe, pro kontra hantom peureunah reda. Seiring dengan perkembangan zaman, teutap teuntang peringatan Maulid nyoe na nyang setuju, na nyang hana. Namun demikian, sidang jamaah nyang dirahmati Allah, kepada saudara-saudara geutanyoe nyang kira-kira hana berkenan, hana setuju untuk merayakan Maulid, nyan adalah hak ureuëng nyan. Tapi nyang bék, watée gobnyan hana setuju peugét Maulid, sehingga deungon peunoh keucongkokan, congkak, angkuh, dan sombong, sehingga beurani memvonis bahwa ureuëng nyang peugét khanduri mulod nyoe adalah peunghuni nuraka. Nyoe nyang hanjeuet tateurimong lé geutanyoe. Hana geupeugét, hak gobnyan. Tapi watée na ureuëng laén nyang rayakan Maulid, geujak vonis lé ureuëng nyan bahwa ureuëng nyang peugét mulod nyoe meurupakan ahli bid'ah, nyoe nyang peureulée taluruskan. Hadirin nyang dirahmati Allah, menyangkut dengan Maulid nyoe, di Aceh ka geurayakan ata nyoe seumeunjak nanggroe geutanyoe mantong saboh keurajeuen jameun. Lé Raja Aceh, lé sultan-sultan Aceh, geuwajibkan keupada ureuëng Aceh peugét mulod hingga 3 buleuen 10 uroe. Saban lagée iddah ureuëng inong nyang geutaleuek lé suami. Ateueh dasar peue Sultan Aceh geupeurintah geuyue peugét khanduri mulod? Peu kheueh Sultan Aceh dilée hana yo geuh keu nuraka? Mungken leubeh brat yo ureuëng nyan keu nuraka ngon geutanyoe. Geupeugah lé Rasulullah, "Ma min ammin au yaumin illa walladzi qablahu khairum minhu." Tidak daripada tahun dan hari, kecuali tahun dan hari sebelumnya lebih baik. Baroe ngon uroe nyoe gét baroe. Thon nyang ka lheueh ngon thon nyoe leubeh gét thon nyang ka lheueh. Keuadaan agama Masa Aceh dilée dalam merupakan sebuah kerajaan, sebuah negara, leubeh gét ketimbang keadaan agama inoe. Maka oleh karena nyan, sidang jamaah nyang dirahmati Allah, lôn yakin bahwa di gampông nyoe hana jeuet keu masalah. En uroe nyoe mungken hana aneuëk-aneuëk geutanyoe, hana masyarakat geutanyoe nyang anti peugét maulid. Meunyoe pun hana geupeugét maulid, karena hana beulanja, hana sanggob, kon karena anti. Kembali kepada Sultan Aceh. Sultan Aceh nyoe ketimbang geutanyoe inoe leubeh yo keu nuraka gobnyan ngon geutanyoe. Maka sidang jamaah yang dirahmati Allah, bék jeuet keu saboh masalah bagi geutanyoe deungon na takalon, tadeungoe dan tabaca bermacam-macam komentar, bermacam-macam alasan nyang geukeumukakan lé ureuëng-ureuëng nyang anti maulid. Sesungguhnya keulompok nyang anti maulid walaupun mereka mengklaim bahwa mereka Ahlus Sunnah wal Jamaah, tetapi pada hakikatnya awaknyoe kon Ahlus Sunnah wal Jamaah. Awaknyoe adalah ahlul fitnah wad dalalah. Hadirin yang dirahmati Allah, ho nyang lôn jak ceuramah, ata nyoe lôn peugah, teuma jih cit lôn hantom barô thon nyang ka lheueh ngon thon nyoe sagai lôn ceuramah, barô kon nyan lôn tem. Pakon hana lôn tem, pakon ka lôn tem inoe. Barô kon hana that tiga ureuëng peuhareuem-hareuem mulod. Hana ureuëng peugah Samadiyah nyan budaya Hindu. Hana i Aceh. Na ureuëng Muhammadiyah, hana Samadiyah, tapi hana geupeugah budaya Hindu. Inoe awak-awak Wahabi na nyang u barat Kecamatan Ulim kali. Itamong sulok hana, itamong kaluet hana, beurani dalam ceuramah di depan umum, disiarkan melalui media, ipeubid'ah sulok, ipeuhareuem kaluet. Lawét nyoe ka na lom haba bangai. Ka salah ié sikureueng. Geutanyoe teuseumanoe manyét keu na ié sikureueng. Ipike lé eungkong nyoe lé sikureueng boh mon tak cok ié jih. Jadi hana neumaya meutitik pusa iuet jalo itoh kapai peugah nyang kon-kon. Nyang iuet jalo, óh itoh kapai. Nyoe keulompok-keulompok nyoe adalah bibit-bibit perpecahan agama dan pengacau bangsa. Keu masalah Hana ibeuet bak kubu meuninggai yah jih, hana urusan geutanyoe. Hana teuliki nan teumaté yah jih, hana peureulée pih urusan nyoe. Mangat na bagaih lheueh tawoe teuh. Hana samadiah óh maté yah jih bak rumoh, peue urusan mah. Meuninggai jih hana samadiah, peue samadiah binatang, peue samadiah. Peue nyang ureuëng. Jadi hadirin yang dirahmati Allah, nyoe menyebar nyoe virus-virus nyoe. Meunyoe uroe nyoe hana bahaya, pakon hana bahaya? Karena droe ureuëng chik lôn yang bergabung dalam jamaah Sirul Muhtadin, hana masalah. Tapi aneuëk droeneuh ukeue, cucoe droeneuh ukeue. Maka satu-satunya jalan untuk menyelamatkan akidah aneuëk-aneuëk geutanyoe ukeue, semenjak dari dini, aneuëk ka tapasoe akidah nyang beutôi. Nyoe teuh mulod lagée nyoe. Cucoe-cucoe neuba keunoe. Karu beukaru keudeh. Bahkan, iji dari ubit ka ikalon. Kon sesuatu yang aneh bagi jih. Sebab hadirin yang dirahmati Allah, Maulid nyoe kon adat. Merayakan uroe lahé Rasulullah kon adat ureuëng Aceh. Kon. Merayakan uroe lahé Rasulullah nyan adalah ibadat nyang ka jeuet keu adat. Nyoe muphom. Merayakan Maulid nyoe ibadat. Ibadat nyang ka jeuet keu adat. Salah sidroe ulama besar Wahabi, Syekh Ibnu Taimiyah. Nyoe kon ulama salaf. Ulama khalaf. Ulama salaf 300 thon óh lheueh Rasulullah. 400 sampai seterus jih nyan adalah ulama khalaf. Kheun Ibnu Taimiyah dalam kitab Majmu' Fatawa, "Fata'dhimul maulidi," peurayeuk uroe lahé Nabi, "wattikhadzuhu mausiman," menjadikan maulid nyoe sebagai tradisi, adat. "Qad yaf'aluhu ba'dun nas." Sungguh merayakan maulid nyoe nyang ka beuradat dilaksanakan oleh sebahagian manusia. "Wa yakunu lahu fihi ajrun azim." Adalah bagi manusia pada merayakan maulid nyan ajrun azim, pahala nyang rayeuk. "Li husni qasdihi wa ta'zimihi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Pakon? Karena jroh maksud dan karena mentakzimkan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, nyoe kon peundapat Abu Kuta. Kon peundapat Abu Tumbayu. Kon peundapat Abuya Muda Wali. Kon peundapat Abu Mudi. Nyoe adalah peundapat ulama besar Wahabi. Maka hadirin nyang dirahmati Allah, meunyoe na keulompok-keulompok Wahabi ijak keunoe u Ulim, ijak peue gampông nyoe, Grong-Grong. Ijak peugah teuntang nyoe bak droeneuh. Meunyoe toe ngon laôt, lam laôt neurom. Meunyoe keudeh u Ulim, keudeh u Tunong, u glé neupeucrok, nyang meusaho ngon bui ju keudeh. Gurée jih peugah jeuet mulod, trok bak aneuk manyak nyoe ka han jeuet. Jadi, 'oh tapeugah-peugah lé nyoe, ipeugah teungku-teungku dayah nyoe peue han geupeugah mulod. Sibuleuen mulod, ureuëng nyan peuningkatan gizi. Ipike lé awak nyoe, geutanyoe meunyoe kon buleuen mulod sang-sang, aneuk jaroe takab di pajoh bu. Watée ureuëng-ureuëng chik geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe jak beuet u Labuhan Haji, nyoe geupajoh bu ngon leubue, geuteumon bu. Eh? Bak labu, kan bak labu, bak leubue. Tapi meunyoe uroe nyoe hai nyak hai, hai kah-kah Wahabi, ka deungoe. Hai hana, sinoe hana hai. Insya Allah. Sang-sang itong ka lahé tapajoh lé sie kah? Hai. Jadi, bék pike nyan sibagai peuningkatan gizi geutanyoe lagée beuet bak kubu. Peue han geupeugah jeuet beuet bak kubu teungku, nyan jeuet geutueng upah. Kan masalah tueng upah. Ilong ban lôn, ban lhée minggu nyang ka u likot, lôn jak u Meureudu. Lôn jak Pantai Geulima. Lôn meurumpok ngon Bang Faisal, Teungku Faisal Hasan Sufi. Treb lôn duek ngon nyan, ujeuen raya lôn duek. Meuceukat-ceukat geubeuet bak kubu. Hai nyoe pasti trok haba lôn bak nyan trok. Meuceukat-ceukat geubeuet bak kubu, ka meunoe bang, droeneuh na seutuju. Bak droeneuh jeuet beuet bak kubu, bak lôn jeuet keu bah. Mampu masalah, kan bak ya tueng upah, keu masalah tueng upah laén lom. Ilong ka lôn tanyong keu tueng upah, huköm beuet bak kubu kiban, jeuet. Keu masalah tueng upah nyan laén lom, masalah tajhiz manyét, mulai teumanoe manyét, peugafan manyét, tanom manyét, nyan mandum jeuet tueng upah. Jeuet tueng upah, peureulée kifayah. Peureulée kifayah, peue pasai ateueh ureuëng dayah peubuet. Peureulée kifayah keu aneuk geuh ilée, keu masyarakat gampông nyan. Rupanya beuet bak kubu, meunurot Bang Faisal, Teungku Faisal Hasan Sufi, Meureudu, cucoe Teungku Chik Pantai Geulima, jeuet beuet nyan. Kan kadang sinoe na syedara gobnyan kadang nyoe. Syedara ngon Muhammad Nazar, syedara ngon Teungku nyan. Ilong syedara cit ngon ureuëng nyan. Jadi beuet bak kubu nyoe kan proyek Teungku. Kan proyek geutanyoe nyoe. Teuma geutanyoe meunoe nyang maté mak gob, yah gob, yue beuet bak geutanyoe siminggu sinan. Peue pike geutanyoe malaikat? Hah? 24 jeuem. 7 kali 24 jeuem. Hana mungken tayue-yue bak gob. Hana tajok pinayah, hana mungken nyan. Keucuali na lagée lôn meuninggai minék lôn. Meuninggai mi lôn. Memang hana sigoe ka meutanggong-tanggong laju. Meutanggong laju ilong simalam. Hana lôn beuet droe lôn, na awak nyoe tukang beuet. Hah? Nak padub droe kamoe tanggong-tanggong laju. Cuma gata nyang hana sapeue na, hana peue, hana aneuk geuh. Ataupun na aneuk geuh. Nyang na jih, jih keu kulhu. Nyan pih meunyoe ramé-ramé, meunyoe sidroe ikheun, kadang jih ka salah. Salah lé si aneuk nyoe. Demi keu, peue, cinta jih keu ureueng chik, sayang jih keu ureueng chik. Hai Teungku, neubeuet siat bak kuburan ayah lôn. Neubeuet bak kuburan mak lôn. Ka jeuet. Lôn jok seudeukah keu droeneuh. Ladôm ureueng tapeugah padum seudeukah. Hom neujok, barangkadum neujok, nyang ka ijok-jok lé gob padum. Na nyang ijok 8 juta, 10 jok. Ladôm tapeugah padum jok, biasa ureueng laén 10 juta, 15 jok. Ladôm lagèe haba nyan hana angén pu-pu keuneuk jok mah. Ka meudah sikau uroe mantong beuet. Nyang inti jih lôn peugah, bèk na lé narit-narit bahwa tulak breueh fidyah nyan proyek Teungku. Beuet bak kubu nyan proyek Teungku. Baca samadiyah nyan tahlil dua mayam meuh nyan proyek Teungku. Bèk peugah-peugah ata nyan. Bèk. Ingat bahwa urusan peureulèe kifayah jeuet tunggu upah. Abang sepupu ayah su, Abun Jala, almarhum, Abang Walid Marzuki. Geuceurita bak lôn, na geupeulagèe, geupeulaku ureueng Muhammadiyah. Kheun ureueng Muhammadiyah nyoe mandua ka almarhum. Abun Jala ka meuninggai, Allahummaghfir lahu. Kemudian ureueng nyoe pih ka meuninggai. Nyang peugah-peugah, i Teungku dayah, i Teungku pesantren, kulhu nyan ngon mita péng. Peugöt zikir berjamaah beusaho ureueng. Hah? Ka samadiyah di ujong-ujong jih ngon kulhu mita beulanja. Geuba agama nyoe, agama nyoe kon untuk mita-mita péng. Agama nyoe beu-ikhlas. Bèk mita beulanja ngon agama. Jadi, narit kan sakét nyan. Sakét narit nyan. Meupeulagèe tu teungku nyan, ustaz nyan lé Walid, lé Abun Jala. Nyoe ka dua pat lôn ceurita. Dua pat ngon malam nyoe. Meugeundang tu Jeunieb. Geundang. Peue cara Teungku Jala neuundang lôn? Hai lôn yue ceuramah maulid bak ustaz. Ureueng Muhammadiyah jeuet mulod hana peue. Cuman jeuet geuteurimong lôn Muhammadiyah lé ureueng Jeunieb. Jeuet. Jeuet hana peue. Ka lheueh geuatô lé Abon. Meusigah sari geujak. Jameun pane moto dan thon-thon 70 padub lé keujadian nyan. Peudato ju. Lheueh peudato pujoe syukur geupeuturi droe geuh ju bak masyarakat Jeunieb. Nyoe na kheueh lôn tuan nyoe adalah ulama Muhammadiyah, ureueng Muhammadiyah. Ya? Na 15 minit, sidroe-droe aju gadôh ureueng, gadôh ureueng lôn panyang-panyang seurungkeng lôn. Jameun ka panyang seurungkeng, teuh peudato jameun. 20 minit ka gadôh ureueng. Siteungoh jeuem peudato geutôp baju. Hana lé ureueng deungoe. Ya woe ju. Hah? Ya preh moto bak terminal Jeunieb inoe. Jameun sinan preh moto. Jadi preh moto, peuék ju, peuék ju moto. Hana jok seudeukah. Ka jeuet meunan Teungku, terima kasih beureuet that ka lheueh Teungku bi peunerangan keu kamoe. Pencerahan nyoe bahasa geutanyoe, bimbingan agama. Hah? Terima kasih beureuk that. Woe ju beurangkat ju. Abon Jalang anggota DPR, ha, Teungku nyoe Allah maghfir lahu ka meuninggai, Jakarta meuninggai geuh, anggota DPR cit pilih mandua geuh. Malam Ahad acara pidato, uroe Senin ka meurumpok lom ideh i Lhokseumawe bak kantor DPR. Kheun Teungku nyoe, gata neupeulaku droe keu Teungku Jala. Hana teupeue jok meuseudeukah pih keudroe ku hék meuceuramah. Hai neupeugah droeneuh ceuramah-ceuramah nyoe, mé agama bèk lakèe péng. Mé agama nyoe beu ikhlas kon mita péng. Buta Teungku nyang peugah cerita nyoe. Rupanya geutanyoe peugah-peugah beu ikhlas keu gob. Kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah keu lôn bèk ingat. Peugah bak agama beu ikhlas. Mungkin. Hai mungkin, mungkin saja. Nyoe, tem bak peurasaan geutanyoe. Tujoh uroe tujoh malam tayue duek ureuëng neubaca Quran siat bak kubu mak lôn. Lheueh geuteubiet seuleusai, ka keuh meunan Teungku. Terima kasih. Uroe kiamat tameurumpok lom ureuëng dua tu. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala beuneubri pahala keu droeneuh. Ilôn tuan hai lôn balah nyang ék balah si Allah Taala. Nyoe lagèe nyan nyan. Sang ka kon nyan. Hana manusiawi sang nyan. Hana manusiawi lagèe nyan. Saban lagèe geutanyoe meukeunduri cit. Tapeukawen aneuk, taundang ureuëng trok 5000. 5000 droe jamé. Trok keunoe. Eh? Tiap bloe nyoe na karéng patah ulèe nam dua boh uni nyan tiap bi keu makanan ureuëng. Ka hana mungken nyan. Hai mungken, mungken mantong. Tapi, nyoe lagèe nyan. Meunan cit teuntang maulid nyoe. Kon lé ulama-ulama geutanyoe, lé ureuëng-ureuëng dayah geupeugah, mulod nyoe göt, ibadat tapeubuet, kon reuncana mita beulanja ranan kon. Hana meuisah pih keu beulanja hai tengok. Hana meuisah pih. Tapeugöt mulod nyoe adalah semata-mata keucintaan geutanyoe keu Rasulullah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus akan engkau, hai Muhammad, keucuali jeuet keu rahmat untuk sekalian alam. Alam teuh, alam ma siwa Allah. Lé tauhid. Nyang kheun alam teuh selain daripada Allah mandum alam. Langét alam, geutanyoe alam, bumoe alam, mandum alam. Ataupun makhluk. Lahé Rasulullah nyoe jeuet keu rahmat keu mandum makhluk. Nyoe nyang beutateupeue tanyoe lé. Maka rahmat nyang paleng rayeuk nyang neubi lé Allah keu umat, keu makhluk nyoe, rahmat lahé Rasulullah. Nyan keuneuk peugah lé Allah dalam Al-Quran, "Qul," katakan olehmu, hai Muhammad, "bi fadlillahi," dengan karunia Allah, "wa bi rahmatihi," dengan rahmat Allah, "fa bidzalika falyafrahu," maka dengan rahmat Allah, dengan karunia Allah, bergembiralah kamu, bersenanglah kamu. Kiban cara geutanyoe bergembira, kiban cara geutanyoe seunang. Mengekspresikan kegembiraan nyoe macam-macam cara. Mensyukuri nikmat rahmat nyoe, mempergunakan nikmat dan rahmat bak teumpat nyang ridha lé Allah. Maka jih ureuëng chik lôn tuan banmandum, meunyoe droe nyang umu 60 inoe, neurumpok kalon kiban masyik-masyik geutanyoe jameun. Lhée buleuen sigohlom mulod, manok hana lé lheueh. Ka lam seureukab kah? Nyang meuneuheun sinoe, grong-grong nyoe. Udeueng-udeueng muloh nyan ka lé lam neuheun leupah meunan. Ka lam mon. Hah? Ai peue atra mon nyoe ka lam neuheun ubeuet. Kaya? Geukeubah. Boh kayée, boh kayée nyan han geupot-pot. Geukeubah beuntuk khanduri keu pang ulée. Pakon? Bergembira. Bi makanan. Bi makanan nyoe adalah anjuran peurintah agama. Peumulia jamé. Peurintah agama. Ha. Nabiullah Ibrahim jeuet geula Nabiullah Ibrahim peue? Ibrahim Khalilullah. Pakon Nabi Ibrahim geugeula deungon Khalilullah? Oh, kon meunan-meunan. Kon ngon tanyoe nyoe taboh ju nan aneuk teuh Khalil, Khalilullah. Lé Allah Subhanahu wa Taala nyan kon meunan-meunan. Ha, keu Nabi Ibrahim. Na sabab, na hal, na saboh hal nyang na bak Nabi Ibrahim, sehingga deungon na hal atra nyan bak Nabi Ibrahim, lé Allah neugeula deungon Khalilullah. Nabiullah Ibrahim hantom pernah neupajoh bu sidroe na. Hana. Meunyoe hana jamé, jak mita jamé. Trok 2 mil. Paleng kureueng 2 mil geujak, jak seutôt, 2 mil. Saboh mil padub kilo? Hah? 1000 meter. 2 mil. Hah? 2 mil geujak, jak seutôt ureuëng bék geupajoh bu sidroe. Nyan Nabi Allah Ibrahim. Maka karena lagée nyan Nabi Allah Ibrahim neugelar deungon Ibrahim Khalilullah. Nyan bék nyoe nan aneuk Khalilullah, ipajoh bu teungoh ramé imusom. Nyan hana cocok nan jih, nyang payah gantoe nan nyan. Payah gantoe nan. Itu kan jareueng lagée nyan. Hah? Jareueng. Mangat tapajoh bu sidroe teuh. Adak tanyoe pih phon-phon sagai pajoh bu ngon peurumoh teuh. Teungoh bulan madu. Nyan hana pajoh bu i keudè. Teutap pajoh bu rumoh. Ha, pulo meusi inoe kana telepon, ditelepon nyan. Ha? Hana preh, di adék bi adinda preh kakanda cit. Nyan hana treb ata nyang siat sagai nyoe. Nyan na dua boh aneuk. Geutanyoe agam pih ka deuh nyang laén nyang leubeh tarek urat takue woi. Di inong pih ka laén lom. Padahai geuyue pajoh bu meunan, beuberjamaah sian tapajoh bu. Beuramé cit. Makanan nyang beureukat adalah makanan nyang le keunong jaroe manusia. Maka lagée jamaah tabligh pajoh bu. Awak jamaah tabligh pajoh bu lam talam. Beudôh ureuëng tanyoe. Jak lé jamaah tabligh aliran sesat, pakon sesat, ipajoh bu lam talam. Nyan geutanyoe bangai. Pakon lé jamaah tabligh, ipeulara janggot, awak meujanggot, sesat. Hai, janggot geuyue peulara bak ureuëng agam, ureuëng inong nyang hana geuyue peulara janggot. Ka? Ata meunoe, malée tu. Tapeusesat gob bak ata nyang hana sesat. Ka sesat jamaah tabligh, pakon sesat jamaah tabligh? Gara-gara pajoh bu lam talam. Pajoh bu lam talam, saboh talam ramé-ramé silakan. Awak Arab, awak Meukah nyan jareueng pajoh bu sidroe. Nyang ka lheueh jak-jak haji kan, kalon. Iduek meuseu dua. Saboh pingan laju luwak ngon peurumoh. Geutanyoe hana poding geutanyoe nunggu. Poding geutanyoe boh manok. Awak Arab ma manok laju poding. Iduek laju saboh meja dua, saboh manok pajoh. Nyang keujeuet ureuëng inong Arab raya panyang ureuëng, bibi raya ureuëng. Buet hana. Hah? Dua boh aneuk meukawen ka lagée ayam potong laju buet hana. Ureuëng chik geutanyoe jameun geumeuabéh-abéh bak meukhanduri, boh, khanduri peurayeuk, boh, khanduri keupang ulée. Nyang khanduri nyan pih kon mandum na geuseubayang, bèk neupiké na hana seubayang cit nyan. Geuseubayang hana, kan, meumeulasah hana keudepan. Tapi meunyoe khanduri keupang ulée, oh, hana meunan-meunan. Meunyoe tanyong bak lôn kiban ureuëng nyan, beres. Na pat pakèt? Na paih, paih. Teuma na 12 paih. Paih mantong. Nyoe ban keucintaan ureuëng geutanyoe keu Rasulullah. Sehingga geupeugét khanduri keupang ulée. Sejarah mencatat bahwa sidroe panglima perang Islam, Salahuddin Al-Ayyubi, berhasil merebut kembali Baitul Muqaddis dari tangan penjajah, dari tangan ureuëng Kristen, ureuëng Nasrani, berkat peugét khanduri mulod dan membakar semangat para pemuda Islam watée nyan dengan baca kitab Barzanji. Nyan ata nyan bèk gadôh i Aceh. Walaupun inoe ka na Dhiaul Hamid. Ka na macam-macam ka na inoe, ka le macam. Tapi nyang Barzanji nyoe hanjeuet takeubah. Salahuddin Ayyubi nyoe pahlawan Islam. Masjid Baitul Muqaddis nyoe geureubot lé gobnyan 200 thon teungku. Peujuangan ureuëng Islam meureubot ata nyoe. Kon mangat. Berhasil di tangan Salahuddin Al-Ayyubi. Talo Kristen watée nyan, talo Eropa. Watée Eropa ka talo, Raja Perancis dikumpulkan ubena keukuatan-keukuatan Eropa. Ineuk tueng balah. Tidak bisa menerima kemenangan Salahuddin Al-Ayyubi. Kiban cara tareubot kembali. Sehingga awaknyan berpikir, ureuëng Islam nyoe hana peue tapreh, hana peue taprang pakai seunjata. Taprang ngon budé. Hana yo. Hana yo. Sabab dalam Islam nyoe kon hanya na pasukan beurani mati. Adat di luwa Islam na pasukan berani mati. Tapi teuntra Islam nyoe pasukan cinta mati. Galak keu maté. Nyan hana bak gob. Hana bak gob galak keu maté. Ureuëng-ureuëng Islam nyoe galak keu maté. Sahabat-sahabat Rasulullah, watée manakala ikut bertempur, berperang bersama Rasulullah, hana syahid, susah geuh. Geujak meungadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakon lôn han syahid, ya Rasulullah?" Ureuëng-ureuëng Aceh jameun, watée muprang ngon Beulanda, aneuëk-aneuëk muda hana syahid. Watée hana syahid, woe u rumoh bak mak iklik. "Hai mak, pakon hana syahid lôn? Peue lôn aneuëk hana suci, mak?" "Kon nyak, gata aneuëk suci that droe nyak. Lôn, lôn meunikah ngon ayah geuh. Cuma pakon lôn hana syahid, mak?" "Gohlom raseuki kah nyak, kajak sigoe treuk. Insya Allah syahid." Ureuëng inong Aceh jameun, ha? Para umi-umi nyan, watée geudeungoe aneuëk ka syahid, hana susah geuh. Seunang até geuh. "Alhamdulillah, aneuëk lôn ka syahid." Ureuëng Aceh jak muprang, ha? Lam sulie kapai geulôb nyoe. Pat su aneuëk budé, bak sasaran iteubiet aneuëk budé keunan plueng. Meunan cit teuntra-teuntra Salahuddin Al-Ayyubi. Lé awak Eropa nyoe ka iseumiké. Hase meunyoe seumata-mata taandalkan keukuatan militer. Seubab saboh keuyakinan bak geutanyoe ureuëng Islam nyoe, soe nyang maté dalam prang sabi, tuanku neubri ainal mardiyah. Ainal mardiyah kon si inoe-inoe donya. Ainal mardiyah budiadari. Maka nyan mandum geutanyoe peureulée keu budiadari. Nyoe ubah strategi. Di samping kekuatan militer, harus punya strategi yang baru. Sehingga beudôh awak Kristen jak meurunoe agama, meurunoe Quran, meurunoe tafsir, meurunoe hadis, orientalis. Basa Arab geukheun mustasyriqun. Mustasyriqun. Le that-that orientalis-orientalis berhasil menghancurkan Islam. Saban lagée seuneuk ugroe nyoe bak geutanyoe di Aceh. Tetapi tidak sedikit juga na awak-awak orientalis nyoe nyang meurunoe Islam, rencana meurunoe Islam nyoe untuk merusakkan Islam dari dalam, meurumpok hidayah tamong Islam. Para orientalis berpikir kiban cara merusakkan Islam dari dalam ataupun ipeugét prang peradaban. Icok keusimpulan, salah saboh cara yang sangat jitu untuk menghancurkan Islam. Yang pertama, irsus syukuk fi qulubil mukminin, muslimin. Menanamkan keraguan dalam até ureuëng Islam. Sikureueng maksimal jih mungkin peumurtad ureuëng. Mita cara ureuëng Islam peumurtad. Maka naudzubillah, naudzubillah. Treb prang ngon Belanda ureuëng Aceh tu. Hana ureuëng Aceh nyang tamong Kristen. Treb. Pang ngon Jepang hana treb. 3 thon sagai, 3 thon siteungoh. Hana ureuëng Aceh nyang tamong agama Jepang. Peue agama Jepang? Shinto. Hana. Teutapi seulama konflik Aceh, lôn thon 2000. Thon 2000 nyan ka na ureuëng lapor bak lôn. Watée nyan lôn mantong keutua Taliban Aceh. Saboh kabupaten sidroe aneuk inong Aceh nyang murtad. Pacaran ngon awak nyoe sinoe, sinoe tamong Islam, trok Jakarta, balek keudeh tamong Kristen. Sehingga na nyang aneuk inong Aceh, ya, uroe Minggu ka bak gereja, ka Kristen. Awak Aceh Pidie na, Pidie Jaya na, Aceh Utara, saboh kabupaten saboh. Nyan usaha nyang sangat maksimal lah. Sikureueng-kureueng jih, apabila hase peumurtad ureuëng Islam, ib'ad ummatil muslimin anil Islam. Peujiôh umat Islam daripada Islam. Jih nan jih Muhammad. Jih nan jih Abdul Jabbar. Tapi jih hana muphom agama. Hana jeuet agama jih. Meuquran hana jeuet jih. Peujiôh. Latar belakang pendidikan jih hana tersentuh dengan pendidikan Islam. Peujiôh. Jadi yang pertama, irsu syukuk fi qulubil muslimin. Menanamkan keraguan dalam hati ureuëng Islam. Nyoe perang peradaban. Perang peradaban. Lheueh nyan at-tafriq bainal muslimin. Peucre-bre di antara ureuëng-ureuëng Islam. Peugét keulompok-keulompok. Ciptakan keulompok-keulompok agama supaya sesama Islam nyoe beumeupake. Nyan ata ipeugah lé awaknyan. Nyoe ka na keulompok nyoe. Peugét keulompok laén. Lagée meunyoe na neudeungoe-deungoe Ahmadiyah Qadian. Ahmadiyah Qadian. Ahmadiyah Qadian jih kon Nabi Muhammad, kon na Nabi ke-26. Mirza Ghulam Ahmad. Pat di India ideh. Mirza Ghulam Ahmad. Nyoe adalah agama yang diciptakan lé kafé. Tujuan jih peue? Untuk peucre-bre ureuëng Islam. At-tafriq bainal muslimin. Peucre-bre di antara ureuëng Islam. Cara jih kiban? Cara jih, ay yaqta'a syajaru, ay yaqta'a syajara ahadu a'dha'iha. Ay yaqta'a syajarata, syajara ahadu a'dha'iha. Syajarata ahadu a'dha'iha. Ikoh bak kayée nyoe lé cabeueng-cabeueng bak kayée. Nyang kiban cara bak kayée nyoe, bak kayée raya nyoe beuhasé takoh, beuhasé peurubah. Soe nyang peurubah? Kon gob peurubah. Cabeueng-cabeueng kayée nyang ubeuet nyan nyang tukang peurubah bak kayée rayeuk. Kiban ipeurubah lé bak kayée nyang ubeuet? Bak kayée cabeueng-cabeueng nyang ubeuet nyan jeuet keu goe parang. Nyang ngon parang nyan itak kayée rayeuk. Ipeucre-bre geutanyoe lôn. Cre-bre. Maka neukalon inoe. Ka na keulompok nyoe, ka na keulompok jih. Nyoe peue? Nyoe keulompok nyoe lahé kareuna keukeucewaan kafé, talo jih. Peue? Talo jih dalam mempertahankan Baitul Muqaddis bak jaroe jih, keulompok Kristen. Ipeugét ata nyoe teungku. Nyan teumasok keulompok Salafi Wahabi. Nyoe lakée meu'ah meunyoe na meulintée ngon awaknyan. Kadang cit meulintée, na kiban lé peugah, maka leupah neuteurimong. Lahé keulompok Wahabi nyoe, Salafi dudoe boh nan. Dibentuk lé imperialis Inggris, Inggris dan Perancis, untuk menghancurkan Turki Utsmani. Keunan deungoe-deungoe khilafah Turki Utsmani, Utsmani, Utsmaniyah. Dijok seunjata lé Inggréh keu salah sidroe gubunur daerah Nejd, Muhammad bin Saud. Ijok seunjata. Muprang. Sehingga gubunur nyoe meulawan peumeurintah, meulawan Turki Utsmani. Meunyoe basa bak geutanyoe ikheun ureuëng nyang meulawan peumeurintah nyang sah, separatis. Nah, berhasil. Berhasil. Nyoe sejarah. Al-waqi' la yantafi', kejadian tidak bisa dipungkiri. Berdirinya kerajaan Wahabi di Saudi Arabia uroe nyoe, nyoe adalah sokongan besar daripada Inggris. Maka iboh nan Saud, Saudi. Pakon? Sebab awai Arab. Pusat pemerintahan nyan kon di Jeddah, kon di Najd, pat cit di Istanbul. Dibentuk. Nyan sejarah lé beumuphom. Sejarah. Muhammad bin Saud hana tokoh agama. Dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah Maturidiyah, haram hukumnya memberontak terhadap pemerintah yang sah. Hana ulama di Mekah, di Madinah yang setuju terhadap gagasan yang dilakukan lé Muhammad bin Saud. Muhammad bin Abdul Wahhab. Ijih teungoh mengembangkan dakwah roh jih. Pemahaman agama Muhammad bin Abdul Wahhab yang menyimpang dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, yang menyimpang dengan akidah-akidah yang geuanut lé ulama-ulama besar yang na di Mekah bak watée nyan. Meusaho dua boh Muhammad. Muhammad bin Abdul Wahhab urusan agama, Muhammad bin Saud urusan negara. Meusaho awak nyoe dua. Sehingga berdirilah kerajaan Saudi. Nyan bèk hana teupat. Bèk hana teupat. Nyoe keuh dari Saudi nyoe inoe meulebar man saboh nyan peumahaman nyoe. Berhasil Teungku. Kafé nyoe ipeugét prang peradaban, prang urat saraf. At-tafriq bainal muslimin. Na ngon lôn ureuëng jamaah tabligh. Geujak u India. Di India ureuëng Islam sideh mazhab Hanafi. Dalam mazhab Hanafi hana kunut suboh. Hana sunat kunut suboh. Jadi hana sami'allahu liman hamidah, rabbana lakal hamdu, rabbana walakal ham. Hana meulagée geutanyoe, geutanyoe rabbana lakal hamdu mil'us sama, geutanyoe kan panyang. Igoe hana rabbana walakal ham, langsung keudeh ju sujud. Trok keulompok Salafi Wahabi nyoe. Trok keudeh jak baca kunut. Gai teupeue bahwa ureuëng sinan hana kunut. Jak baca kunut. Karu. Tafriq. Peucre. Ibeudôh keulompok Wahabi nyoe ijak u Aceh, ijak u Indonesia. Geutanyoe umum jih baca kunut. Trok keunoe hanjeuet baca kunut. Hanjeuet baca kunut. I geutanyoe sang hana meuseu bak masjid Ulim. Meuseu na trok ureuëng hana geubaca kunut, keu hana teuh marah? Hana kah? Na marah? Hana, oh, berarti ureuëng hana baca kunut. Ngon lôn teulat gak seubayang bak masjid Oman. Bak masjid Oman, bak to rumoh sakét Zainal Abidin, lam Prit. Hana geuikot awaknyan, ka teulat. Ka lheueh saleuem baru trok, galeh memang hana reuncana ikot, pokok jih nyang geuseubayang hana jamaah, munfarid. Geuseubayang sidroe geuh. Geubaca kunut. Geubaca kunut. Ijak awaknyan lheueh saleuem, "Hei, ini bukan tempat melakukan bid'ah." Nyoe kon teumpat peubuet bid'ah meuseujid nyoe. Nyang dum nan awaknyan nunggu. Nyang keujeuet ilôn, teuseurah ék geudeungoe ureuëng han ék geudeungoe. Hana lôn peugah peue laén nyoe, lam sithon nyoe, pat mantong nyang lôn ceuramah teutap ata nyoe lôn peugah. Walaupun meunyoe neueu bak YouTube ata tasot, tapi ureuëng-ureuëng nyang tuha nyoe ka hana YouTube geuh nyan? Hah? Ka hana Facebook geuh? Marah. Bak meuseujid Oman, nyoe kon teumpat peubuet bid'ah inoe. Nyan ban di gob. Lôn baca lam buku, buku lôn tinggai lam peusawat dudoe, kok sakét até lôn. Di daerah nanggroe Arab cit, kon di Meukah. Geujak jok aneuëk geuh u Meukah saboh, u Madinah saboh. Buleuen Mulod woe. Geupeugét khanduri Mulod. Boh 12 jamé ka teuka, lé aneuëk nyang woe Meukah nyoe, woe Madinah nyoe, icok minyeuk bensin, iplè lam kuah. Iplè lam bu. Itunyok lam mata ayah, kafé droeneuh, ahli bid'ah droeneuh, nuraka droeneuh. Nyan aneuëk watée ka teukontaminasi peumahaman Wahabi. Ipeukafé, yah, ijeuet peukafé. Nyan. At-tafriq bainal muslim. Ata gob. Ureuëng ka itamong burông. Ureuëng meunyoe ka itamong burông, lé ureuëng nyoe kan peue nyang isah lé burông. I burông nyoe kan kibai keu nyang yue lé yah, ka meunan teuh na meurajah ka. Neueun teuh na ureuëng pat teuka. Pat trok keuh, peubuet keunoe, geuyue jak lé yah ku. Hah? Ka meunan jén. Nyoe keu lagée nyoe, tanyoe teungku. At-tafriq bainal muslimin. At-tafriq bainal muslimin, nyoe keusepakatan tokoh-tokoh Nasrani lheueh talo jih meulawan Salahuddin Al-Ayyubi. Nyoe terus berjalan ata nyoe. Terus berjalan. Terus berjalan. Jadi, peugét mulod nyoe saboh wadah untuk mempersatukan umat Islam. Saboh wadah sebagai benteng yang akan mempertahankan akidah yang hak, akidah Ahlussunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah Maturidiyah. Maka lôn peugah peureulée bak aneuk miet. Nyoe meunyoe na ibu guru MIN, kepala MIN, kepala SD nyoe, bak-bak MIN neupeugét mulod. Bak-bak SD neupeugét mulod. Bak-bak sikula SMP peugét mulod. Bék makan-makan, bék mulod mamam. Beuna baca seulaweuet. Beuna santuni aneuk yatim. Tarek ju péng. Geutanyoe majlis Sirul Mubtadin nyoe. Siminggu sigoe beuet. Beuna kotak amal laju. Untuk mulod. Ha? Seudeukah nyan lheueh woe beuet, julok ju seudeukah keunan di nyang na kuasa tu. Kadang 'oh sithon treun, dak peusahô péng kana 10 juta inan. Nah, cuma nyang man celeng treun bèk gadôh ureueng, nyan macam nyang payah tajaga. Ha? Nyan nyang payah tajaga. Droe treuk kan celeng nyan lam lunggu nyoe Sirul Mubtadin. Na kotak infak keu mulod saboh. Infak siasah. Peue? Kotak seudeukah untuk politik. Sebab ulama ka geupeugah partai. Ya, ka geupeugah partai, partai ulama. PAS. Seudeukah. Maka jih lé Raja Aceh geuyue peugét mulod sehingga 3 buleuen 10 uroe. Nyoe uroe nyoe meusaboh ureueng Aceh. Geupeugét mulod lé ureueng Grong-Grong, undang ureueng Jangka Buya. Geupeugét mulod lé ureueng Jangka Buya, geuundang ureueng Grong-Grong, geuundang ureueng Tanjongan. Ureueng Samalanga meusaboh geutanyoe. Belanda kewalahan han ék taklukkan Aceh. Karena ureueng Aceh bersatu. Salah saboh wadah untuk mempersatukan ureueng Aceh, rot khanduri mulod. Hai pike ureueng Aceh. Ka idrop raja nungku. Sultan ka idrop lé Belanda. Sultan geupeugah ju Aceh keu lôn. Ilôn hana hak wak surahkan Aceh keu kah. Aceh ka ureueng Aceh. Idrop lakoe geuh. Beudôh peurumoh. Idrop Teuku Umar, beudôh Cut Mutia, Cut Yadin. Oh, ureueng inong Aceh jameun hebat-hebat that. Inoe taboh nan aneuk nyoe Cut Yadin, Cut Mutia, geusuon lagèe pijit. Nan Cut Mutia, nan Cut Yadin, geusuon lagèe pijit. Ureueng inong Aceh jameun hai teumike lagam. Pakaian ureueng inong Aceh luweue-luweue tham asèe geupaké kah? Luweue itam nan kalon. Ilôn minék, ilôn jameun luweue nyan paké. Luweue tham asèe. Ceulana larang anjing. Bahasa Indonesia. Siap ureueng Aceh jameun meulhö jeuet keu ureueng inong Aceh bela diri jeuet keu. Cut Mutia nyan carông meupideung nungku, carông maén peudang. Cut Yadin carông maén pideung. Kon carông eunteuk muprang langkah 1000 kon. Maka aneuk-aneuk Aceh uroe nyoe inong agam beutangguh. Adoe-adoe lôn nyang inong, nyang agam, nyang muda-muda nyoe, bèk tapeureuloh utak ngon narkoba. Nyang agam-agam nungku di Aceh Rayeuk 360 droe bak media uroe nyoe. 365 droe ureueng inong geugugat cre ngon lakoe geuh, kareuna lakoe gadôh ngon chip-chip. Hai seumike. Oh, iwoe nyang na ipuwoe, nafakah meugantung, lé hana ipuwoe. Gadôh sip-sip. Siuroe Aceh sumbang péng ureuëng Aceh. Rot sip-sip nyan keu Singapura 3 miliar 500 juta. Tiep-tiep uroe paleng dit 3 M, 3,5 M kirém jok péng keudeh u Singapura. Nyan aneuk-aneuk geutanyoe. Ka reuloh ngon sabu. Ka reuloh ngon sip-sip. Mat tamat tatampa, bah, meugom. Kiban aneuk peugah geutanyoe lom. Hai ureuëng chik lôn tuan mandum, hana jeuet tapeusalah aneuk. Teuböh lada kana rungiet, teuböh aneuk miet kana ureuëng tuha. Bék peusalah aneuk. Geutanyoe salah. Geutanyoe salah. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiep-tiep aneuk nyang lahé suci, bersih daripada noda dan dosa. Sehingga aneuk bajeueng sendiri lagée nyan cit hana dosa aneuk bajeueng nyan. Ma nyang yah nyang desya. Lheueh meuzina, lahé aneuk, ijak tiek lam tong broh. Maté aneuk, ipoh aneuk, dua goe dosa. Dosa meuzina, dosa poh ureuëng. Mang kiban tapeugah, mang kiban harôh meuzina teuma. Handphone bak jaroe. Inoe kiban tapeugah. Bak sikula pih beuna handphone. Daring. Ka? Aneuk miet teungoh rayeuk, kon ata nyan ieu laén ieu ata geutanyoe peubuet ieu lé jih. Ilong hék jih deh ilong mata nyoe. Tacok handphone bak aneuk geujok lé mai. Nyang biasa lewat handphone lam dayah nyan, anteuk geusaweue aneuk lé mai ka geujok. Hai keupeue neujok kon macik sakét. Peureulée peugah-peugah haba. Ilong na nyang peunah lôn cok, watée lôn cok handphone, jak lakée pulang, hana lôn bi. Nan teupeu teucok gamba handphone bak aneuk droe. Lam dayah jih ka tapeugah hanjeuet handphone tapi neujok. Nyoe watée teucok handphone bak aneuk dara droeneuh, nyoe teungoh ieu, ha? Nyata droen peubuet ngon yah hai. Nyoe teungoh ieu. Ikeue ma aju lôn puam handphone, saboh handphone. Lhée-lhée boh jeuet lhée padub boh. Akan teuseupôt bak bintéh. Reuloh, reuloh nunggu. Teuböh lada kana runggit, teuböh aneuk miet kana ureuëng tuha. Nyang keu tuha pih tuha na tuha lom inoe. Tuha na tuha. Nyoe hikmah peugét mulod, taingat ata nyoe. Taingat ata nyoe. Taingat ata nyoe. Kiban Aceh ukeue, kiban aneuk muda inoe. Pemuda hari ini adalah pemimpin masa yang akan datang. Meunyoe aneuk muda grong-grong uroe nyoe gét, nanggroe grong-grong nyoe akan gét ukeue. Tapi meunyoe aneuk muda grong-grong nyoe hana, nyoe grong-grong nan, hana gadôh ngon cip-cip, gadôh ngon sabu-sabu, ka keuh gampông grong-grong nyoe ukeue jeuet keu grong-grong punggak. Meugrong-grong punggak aju. Ha? Anteuk mulod ka lé meudike mulod. Ha? Kai grong-grong punggak ateueh pantas, ateueh pentas. Nyan bak geutanyoe mandum. Bak geutanyoe mandum lôn. Ka keumbali. At-tafriq bainal muslimin. Ata bunoe. Maka untuk menyelamatkan akidah aneuk geutanyoe, peubeuet. Neujok u dayah aneuk. Geutanyoe memang gasien di. Hék cit nunggu. Hék. Ilôn, lôn teurimong aneuk yatim ilôn bata. Lam padub thon nyoe, ka na 5 thon lah. Lôn teurimong nyang kon yatim. Han ék lé lôn pike untuk bayeue listrik. Ya? Teurimong nyang kon yatim. Sinan tateupeue ekonomi ureueng chik hana péng. Lam sithon-thon na meununggak iuran aneuk miet bayeue 120 juta. Eh? 120 juta, sikureueng ploh juta meununggak han ibayeue. Na nyang ladôm sibuleuen sagai ibayeue, ka tamat aliyah hana ibayeue. Hana ibayeue pakon ureueng chik hana péng. Lam keuadaan geutanyoe gasien nyoe na dayah-dayah i Aceh nyang ipeupree gratis. Ijak grong-grong. Ilakèe aneuk neujok aju, itanyoe teuh nama pré ka ngambil lemak kah? Hai ka geutanyoe keunong tsunami, mang ka neutu'oh watèe tsunami ka na jadub. Na teuingat jadub. Cuma ka kon mandum ureueng grong-grong nyoe gasien, ka na nyang kaya-kaya. Na, le nyang kaya-kaya malah. Adak nyang kaya-kaya nyan pih, watèe jadub nyan tidak boleh mewakili, nyang ibi kon minyeuk lhèe on. Indomie karap maté tanggai lhèe boh kotak. Ya? Tidak boleh mewakili ngon grek, eh? Ka ék kerusi roda, geutulak droe geujak keunan. Sebab ata pré. Nyoe pré gambé lemak. Padahai gambé klat. Dak mang kana pré lemak. Nyan kai ureueng teuh Aceh. Meunyoe tapakat tajak ulèe glé uroe Selasa, ureueng pajoh sie kaméng. Hase, ipeugah dokto lôn darah tinggi. Hai ron baleueh panen uleuen mantong panamé. Hanjeuet, kolesterol pih tinggi nyoe. Kan lôn jak nyan na saudara lôn akikah uroe nyoe. Man bèk sidroe lôn jak, tajak dua. Oh, nyan jeuet, jeuet. Iron duek Honda lôn mantong, saka-saka ka lheueh na gob bloe, pajoh bu lé ureueng nyang jak, nyang na ba saka, nyang na ba seudeukah. Gobnyan beuh, sigoe pajoh sagai, nyan lhèe goe pajoh, lhèe goe tamah. Bu tamah, na tamah lom. Na lembaga-lembaga pendidikan Wahabi Aceh ipeugratis. Gratis. Beuleuh droen aju. Putra ipeurunoe bak teumpat nyan, Allah Taala rayeuk 3 meter, panyang 30 meter. Nyan tauhid awaknyan. 3 meter mang ka jeuet keu meja pingpong kah? Panyang 30 meter. Allah Taala. Seupeureulhèe malam geutreun keunoe bumoe. Nyan tauhid ipeurunoe. Mak Nabi, yah Nabi, kafé. Aneuk yatim bak lôn ka hana lé yatim, ka tamat aliyah. Jak kuliah lah. Kuliah ibayeue ka. Kon geutanyoe bayeue péng kuliah, sibuleuen ibayeue 600 ribèe. Di kuliah. Bah di kuliah, bak Lipia. Nyoe memang sakét nanti deungoe lé awak nyoe. Bak Lipia. Ijok péng hai Abu meutuah. Sibuleuen 600 ribèe watèe ijok. Ilôn aneuk inong yatim, aneuk yatim bak lôn dua droe, ya inong kuliah sinan. Seuleusailah D1 takheun, gohlom sarjana peunoh. 2 thon lé kuliah lé 2 thon siteungoh. Itawar jih untuk kuliah u Jakarta. Sampai beasiswa sampai S2. Pat tinggai kah Jakarta? Tinggai asrama awak nyoe. Kah? Watée ka tamat nyan, ijak lakée meuáh bak lôn. Tu, neupeumeuáh. Lôn harôh lôn jaweueb keu lagée droen peurunoe lôn. Meunyoe lôn jaweueb lagée droen peurunoe hana nilai, hana lulus lôn. Watée ujian terakhir, kunut suboh payah jaweueb sinan bid'ah. Ziarah kubu bid'ah. Ziarah kubu syirik, kon bid'ah, syirik. Payah nyan payah jaweueb. Ka jeuet nyan, ya. Nyoe sajan lôn. Sajan, kah sajan lôn. Na sajan lôn. Lôn takot meunyoe trok keudeh treuk kan inoe mantong. Kon ék ziarah kubu nyang syirik. Nyan ban igob ikeumbangkan akidah. Nyan ban. Maka bék beurangkaho aneuk droen carông that baca Quran. Carông that basa Arab, grong-grong sinoe. Ka basa Arab, ka basa Inggréh jih. Teungoh ibi eumpeuen ureuëng Paname ka ngon basa Inggréh jih. Ka ngon basa Arab, umen siat lôn carông that ka. Akidah ka meubalek. Akidah meubalek. Nyan. Jadi, nyan terus dendam kusumat para kafé nyoe hantom pernah padam. Allah Subhanahu wa Taala nyatakan dalam Al-Quran, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Hana seunang kafé Yahudi dan Nasrani, meunyoe geutanyoe umat Islam nyoe gohlom taikot jejak agama awaknyan. Ka lé geutanyoe Islam, taikot jejak agama awaknyan, baru seunang. Maka neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis, "Latattabi'anna sunanal ladzina min qablikum shibran bi shibrin." Sungguh, gata-gata nyoe, hai umat lôn, akan taikot jejak-jejak ureuëng sigohlom gata, shibran bi shibrin, sijingkai demi sijingkai, sihah demi sihah. "Hatta law dakhalu hujra dabbi lataba'tumuhum." Sehingga meunyoe awaknyan jitamong lam umpung meuruwa, gata pun akan tatamong. Geukheun lé sahabat, "Qila man hum ya Rasulullah, al-yahudu wan nasara?" Soe ya Rasulullah awaknyan, peue Yahudi Nasrani? Qala, "Faman?" Jaweueb lé Rasulullah, "Soe cit meunyoe kon awaknyan?" Lam hadis nyoe neupeugah lé Rasulullah, umat Islam nyoe akan diikot jejak-jejak agama awak Yahudi dan Nasrani, sihah demi sihah, sijingkai demi sijingkai. Meunyoe awak Yahudi dan Nasrani nyan jitamong lam umpung meuruwa, awak geutanyoe pih tamong cit. Nyan kalon hanjeuet. Ka na bulèk jak keunoe u Aceh Mesir. Ha. Awak bulèk na ipakèk peue lé bak jaroe. Yôh manyak-manyak lôn jameun na taloe lagèe nyan bak bu. Lam geulita peue jameun ka na ma bu na teuingat na. Nyoe kareuna jak geulita peue jameun. Ilôn preh tanyoe nyan sideh. Ha? Nyan na ma bu, bak keuieng bu na taloe nyang ikan nyan. Ka nanti cit taloe, nyang nanti lé ilop. Nyan inoe ka na cit bak jaroe ureueng. Sebab awak bulèk na ipakèk, nanti jak u Lhoknga, nanti jak u Bali. Sehingga karena na bulèk nyang pakèk nyan, bulèk-bulèk angoh lagèe nyan cit. Ka aneuk geutanyoe lagèe bulèk. Kiban nyang berpakaian kafé, nyan nyang diikot lé aneuk geutanyoe. Kiban model pakaian Yahudi, diikot. Diikot. Maka hanjeuet peusalah, lagée keumbali bunoe, hanjeuet peusalah aneuëk, nyang salah geutanyoe. Lalu ureuëng bunoe geupeugah, kiban tapeugah teuma, cit ka lagée nyan masa, ka lagée nyan zameun, oh nyan hanjeuet cit. Imam Ghazali neupeugah, kita selalu menyalahkan zaman. Padahal zaman tidak pernah bersalah. Kalau zaman bisa berbicara, zaman akan mengatakan, "Kamulah yang bersalah karena kamu tidak tahu memanfaatkan zaman." Baik tapeusalah zaman. Al-Islam la yatba'uz zaman. Islam tidak mengikuti zaman. Wala huwa yafutuhu zaman. Islam tidak ketinggalan zaman. Walakinnal Islam yar'i taqaddumaz zaman. Tetapi Islam memelihara kemajuan zaman. Baik. Geutanyoe mak. Geutanyoe. Uroe nyoe aneuëk geutanyoe. Cucoe geutanyoe. Ibarat udeb lam laôt, lam teungoh laôt, jih lam saboh sampan di teungoh laôt. Meunyoe aneuëk geutanyoe teubiet lam kapai nyoe, laôt. Laôt. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe kareuna teupeungaroh, ban teubiet u luwa ka keunong sabu. Ban teubiet u luwa rumoh ka beumacam-macam, ka keunong peungaroh macam-macam. Takurong keu aneuëk teuh. Hana ék takurong, Teungku. Takurong aneuëk ban teubiet-teubiet lam rumoh, stres jih. Stres jih. Maka lôn peugah bunoe, keuhidupan aneuëk geutanyoe ibarat lam saboh sampan di teungoh laôt. Tayue duek lam sampan nyan sabe-sabe, mumang hai duek. Igrob. Ban igrob cit lam ie. Kiban cara uroe nyoe, nyang ureuëng agam neudeungoe cit. Nyang agam-agam lé, leubeh dawa dua nyoe. Kiban cara uroe nyoe, bék tabi-teubiet aneuëk i rumoh. Hana mungken. Meuteumé hai taduek. Bolom seumaloe pusa bak tapak. Pai duek. Ilôn pusa bak tapak kan. Ilôn lawét nyoe barô lôn tem jak peutreun, jak peucicam aneuk inong. Meunyoe barokon hana lôn tem, teuh na aneuk inong sinyak ron puroh. Inong bék urusan lôn. Ilôn pusa bak tapak, gadoh jak-jak aneuk ron nyoe. Nyoe ka kureueng lôn jak barô lôn tem. Ka, kiban cara uroe nyoe, aneuk bék stres lam rumoh. Iteubiet u luwa rumoh, pungoe. Takurong hana mungken. Kiban cit peurunoe meulamu. Watée igrob lam kapai, igrob lam laôt, ka jeuet meulangue. Maka dari ubeut nyang ubé nyoe wajéb peumantap akidah, peumantap agama. Agama ka na lam dada, peulisi ka na lam tuboh. Ka na soe jaga jih. Teutapi apabila peulisi hana neupasoe lam dada jih, aneuk droen ka jeuet keu peulisi, payah beuna ureuëng jaga cit. Tapike ka na abang di peulisi. Droe peulisi. Hana neu, na oknum peulisi nyang teulibat sabu. Nyang pakon? Karena lam tuboh jih gohlom na peulisi. Taharap itu jih nyang jaga. Rupanya taharap keu pageue, pageue pajoh padé, taharap keu rusok, rusok top paté. Peurunoe agama. Hana cara lé mi meutuwah. Hana cara laén. Hana cara laén. Bulom geutanyoe nyoe ka udeb toe kiamat geupeugah. Salah saboh daripada tanda kiamat, lahé Rasulullah. Hah? Lahé Rasulullah nyan meunandakan donya nyoe ka toe kiamat. Nyan. Peurunoe. Hadirin nyang dirahmati Allah. Jeuem peue padub gak nyoe? Hah? Teungoh jeuem treuk. 1443 Hijriah. Kadang cit hana trok, hana trok meuseureutoh thon treuk kadang umu donya. Ka kiamat kadang. Ya? Bèk lalo-lalo lé. Peuleueh ibadat. Beumaté, maté lam iman. Bèk roh aneuk geutanyoe jeuet keu keulompok nyang ata bunoe. Pat lahé keulompok-keulompok nyang ata bunoe nyan? Pat dasar? Neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala lam Al-Quran, "Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih." Nyan ayat Al-Quran. Bak saboh uroe Rasulullah neudong bak tanoh, neugores bak tanoh, cram neuceue, lurus. Neukheun treuk, "Anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih." Fi ka. Nyan neugores-gores, wie uneun. Nyoe agama, nyoe jalan lôn. Ikot jalan nyoe. Geugaréh wie uneun. Bèk taikot jalan nyoe, jalan nyoe. Nyoe jalan nyang salah. Jadi, keulompok-keulompok ahli bid'ah nyoe 73 boh peucah. Neupeugah lé Rasulullah, meunyoe Yahudi, óh lheueh meuninggai Nabi Musa, 73 ancô peucah. Nasrani, óh lheueh meuninggai, óh lheueh, kon meuninggai, óh lheueh neuangkat Nabi Isa u langèt, awaknyan nyang anggab, apa, wafeuet Nabi Isa, peucah 72. Islam óh lheueh Rasulullah peucah 73. Lam 73 nyoe meumandum seusat. Keucuali saboh nyang hana seusat. Ahlus Sunnah wal Jamaah. 72 nyoe, atau 73 nyoe, asai jih daripada nam boh keulompok. Nyang peutama Rafidah, nyang keudua Khawarijah, Kharijiyah, nyang keulhèe Jabariyah, nyang keupeuet Qadariyah, nyang keulimong Jahmiyah, nyang keunam Murji'ah. Nyang keulompok-keulompok. Ata nyoe peucah dua-dua blaih lom. Peucah, peucah, peucah lom. Awak Rafidah nyoe yaitu keulompok Syiah. Ha, keulompok Syiah. Salah saboh keusesatan awak Rafidah nyoe menganggap bahwa Allah Taala nyoe, Saidina Ali nyoe i langèt idéh. I langèt. Nyan su reudôk, nyan su tungkat Saidina Ali. Saat-saat tertentu, Ali nyoe geutreun beserta awan keutuhanan, awan uluhiyah, tamong lam tuboh ureueng. Ha, tamong. Malah na keulompok Syiah nyang meunganggap malaikat salah alamat jak mé wahyu. Seubeuna jih nyang rasul nyan Saidina Ali, kon Muhammad. Ya. Na keulompok Syiah lom nyang meunganggap bahwa Saidina Ali ngon Nabi Muhammad, ngon Rasulullah, meukongsi keunabian. Mandua geunabi. Nyoe keulompok nyang sesat. Na keulompok nyoe nyang meunganggap Allah Taala meunyamar geutamong lam roh, lam tuboh imam-imam, imam awaknyan. Nyan awak Rafidhah. Awak Syiah. Syiah nyoe salah saboh nyang teutarek aneuk-aneuk geutanyoe tamong Syiah pakon, sabab jeuet nikah mut'ah. Nikah mut'ah nyoe kawen kontrak. Ilôn galak lôn keudroe, hana peue meukawen ju meulhèe goe éh ka jeuet. Meulhèe buleuen mantong. Ha? Lhèe buleuen ka jeuet. Kawen kontrak. Hai meunyoe geupike lé ureueng agam silapeh, meunyoe geupike silapeh, jeuet. Meunyoe ateueh aneuk gob. Aneuk gobnyan ipeugah lé gob lagèe nyan, jeuet sinoe, ka han jeuet. Ata na ladôm ureueng agam geuwasiet. Aneuk agam lôn jeuet le peurumoh. Tapi aneuk inong lôn na, bèk le that jih, lakoe aneuk lôn bèk le that peurumoh. Nyang aneuk agam gobnyan beujeuet le, jeuet le peurumoh. Tapi peue, meulintèe gobnyan nyang agam nyan, bèk le that peurumoh beutok aneuk gobnyan sapai. Nyan ureueng agam hana seuhat mantong nyang balong. Kiban cit. Beujeuet laju pakon mah. Meunyoe tapeugah tanyoe kan hawa ju mandum inoe. Beujeuet laju. Sabab akhé zaman neupeugah lé Rasulullah, 50 droe ureueng inong, sidroe ureueng agam. Apabila sidroe ureueng agam meukawen peuet, 46 tinggai. Maté pajak sinan. Nyang keuneuk idin laju keudeh meukawen. Neuyue laju keudeh. Ilôn hai lôn jak pih lôn peugah tanyoe. Iron kiban tu ilôn mantong saboh. Kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah, keu lôn bèk neuingat. Ya? Nyan nikah mut'ah. Nyoe Rafidhiyah. Nyang keudua Khawarij. Khawarij nyoe, nyoe keuh awak nyoe nyang top Saidina Ali watèe seumayang suboh. Abdurrahman bin Muljam. Khawarij nyoe bak babah Quran. Baca Quran. Uroe baca Quran, uroe puasa, malam seumayang tahajud. Hah? Teutapi, buet peukafé gob. Buet peukafé gob. Nyan beuhati-hati. Beuhati-hati neuh. Sabab neupeugah lé Rasulullah, la yabqa, akhé masa treuk na keulompok ureueng nyang baca Quran. La yabqa minal Quran illa, la yabqa minal Islam illa ismuh. Hana kekal daripada Quran, daripada Islam kecuali nan. Wala yabqa minal Quran illa darsuh. Quran nyoe hanya untuk baca, baca. Amai hana. Sikali lagèe nyan, watèe keuneuk kiamat. Watèe keuneuk kiamat, geupeugah, "Dinukum dirhamukum." Hah? "Dinukum, agama kamu adalah uang. Nisaukum qiblatukum." Hah? Kiblat geutanyoe peurumoh, ureueng inong. Maka ureueng agam keu na nyang ya keu ureueng inong tu. Dumpeue bubak nyonya. Nyang bèk roh lakoe droe lagèe nyan ka. Watèe keuneuk bloe Honda tanyong peue warna bak ibu. Bloe moto pi bak ibu cit. Nyan keumah ureueng agam model-model nyan nyan. Lheueh meukawen ka ya ngon peurumoh, keu peurumoh. Meunyoe ya keu meukawen. Oh, mé meunafsu, meunafsu puasa, hase cok kapo puasa lam kèh dua pun hase. Keupeue ya keu peurumoh? Hanjeuet. Hanjeuet ya keu peurumoh, geutanyoe ureueng agam beu gentleman. Bèk beudôh éh poh 10. Nyoe lagèe peukateuen awak geutanyoe thôn-thôn 90 meukawen ngon ibu bides. Nyang intat bides nyan jih. Ha? Di bides pih geutem. Trok bak rukok, lakèe bak ibu. Kiban muphom ureueng agam meukawen lé nyan, trok bak rukok, lakèe bak peurumoh. Ya. Teungoh geutoh èk, ilinto lé ureueng agam nyan, di-SMS lé peurumoh, geugampét punggong-punggong ju. Èk-èk han meurumpok rahya keu peurumoh. Hai bahaya trok bak rukok, geutanyoe buat beupurumoh jok, kana hana buet. Lam Islam hana lagèe nyan. Lam Islam ureueng agam nyoe keureuja, ureueng inong nyonya besar. Hana buet ureueng inong nyoe. Magun-magun hana payah ureueng inong. Hah? Biet-biet meunyoe beulaku huköm Islam droeneuh ureueng inong nyonya besar droe. Kon besar badan ubé-ubénan kon. Peue neupeugah droeneuh tu meunyoe beulaku huköm Islam jeuet keu nyonya besar, ku na aneuk lôn tinggai bak nanggroe Islam. Hah? Maken pijuet aju-aju kon meunan. Meuharga that ureueng inong. Tapi hana nyang sama saboh neugara hana lagèe nyan. Ya? Hana gét tagun bu lakoe geuh, hana gét arah bajèe lakoe geuh. Ha? Hana sapeue pih. Bu-bu gét nyan linto tagun. Nyan meunyoe i Aceh lagèe nyan ka itanda tu. Meukeue na i Aceh lagèe nyan ka. Ha. Nyan isa Johor lom kawin. Oh, baru mau nyan puoh. Kan kam ni jaroe keuh. Nyang kan bu hana, bukan puoh. Nyan beulaku huköm Islam nyan. Nyan pih salah kaku dalam memahami huköm. Ureueng inong hana wajéb geutagun bu linto, hana wajéb geurah bu linto. Kon hareuem rah, kon hareuem tagun. Nyan keuh. Jadi, deungon lahé Rasulullah, nyoe meunandakan donya nyoe ka toe keu kiamat, maka oleh nyan, oleh karena nyan, geutanyoe beusiap dalam menghadapi kiamat nyoe, tapeusiap droe teuh, insya Allah geutanyoe hana teurimong eu. Sebab sibrôk-brôk manusia neupeugah lé Rasulullah, ureueng nyang meurumpok eu kiamat. Geutanyoe hana teurimong eu. Hana meurumpok, insya Allah hana meurumpok. Seulama mantong na lam donya nyoe ureueng kheun Allah, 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 han kiamat. Tapi beutôi. Antai meuratéb beutôi, la ilaha illallah. Nyan lagèe, nyan cok tarekat pak ureueng nyoe, bak buku. Na cok tarekat Syatariyah. Oh, ya cok. Nyang karab puasa nyang ka jijak bak buku. Cok tarekat. Bèk neuk cok hana meupat-pat. Ya cok rayeuk na berkembang tarekat lagèe nyoe. Eh? Antai meuratéb kiban nyoe. La ilah Allah. La ilahu Allah. La ilahu Allah. La ilah Allah. La ilaha illallah. Tarekat. Tarekat. Na ureueng nyang peue makna la ilaha Allah, hana Tuhan Allah, hana Tuhan Allah, hana Tuhan Allah. Nyan sigoe takheun, sigoe jeuet kafé. Tapeugah hana Tuhan Allah. Tarekat cit. Maka jamaah Sirul Mubtadin, jak cok tarekat. Geutanyoe nyang ka hana sibuk lé ngon aneuk miet. Geutanyoe pih aneuk miet pih barô dua, na rencana 10 treuk kiban ramai tarekat teuma. Han meujan khatam treuk. Hék cit bak tamai tarekat, 10 ribèe goe keu rot, 10 ribèe goe keu gurèe, 10 ribèe goe keu mak, 10 ribèe goe keu ayah. Han siwatèe. Nyang kira-kira ka selesai, ka pensiun bak pegawai negeri, aneuk miet pih ka glah mandum, bèk neupiké keu cucoe. Nyang geutanyoe nyang ka meukawen-meukawen pih ingat nyak. Inong agam ingat. Ka sép mak geutanyoe geulét-lét leubo geutanyoe jameun, bèk trok bak cucoe aneuk geutanyoe beuma teulét-lét leubo. Bèk peugöt mak keu peumantu. Ka sép. Mak hana peue, mak peutimang, hei, mak nyang tamong sulok mantong. Nyoe kon ni tengok. Tacok mak teuh taba keudeh Banda Aceh, peurumoh teuh jak mengajar, ha? Aneuk geutanyoe teuh jaga bak ma teuh. Yoh beuh geutanyoe pih gobnyan jaga. Ha? Tapeuguna ma teuh sampai sigohlom meuninggai mantong tapeuguna lé geutanyoe. Mai ureueng tanyoe pih meunyoe hana geureumpok peutimang cucoe pih. Hana mangat lé. Nyan cucoe pih meurumpok peutimang, empeuen manok, empeuen iték pih meurumpok bui sinoe di Ulim. Limong uroe jak u Banda, ka geulakée woe pakon. Boh limeng, boh limeng karat jeuet pot. Nyang bèk lé meunan. Kiban nyang ka tuha-tuha, geutanyoe jak cok tarekat. Jak bak buku that. Bèk roh lagèe tarekat jih. Ramé cit peungikut. Ha, nyan peue tarekat nyan? Tarekat kon Syatariyah, kon Naqsyabandiyah, tarekat syaitaniyah. Beuhati-hati. Jadi, jaga kekompakan, jamaah Sirul Muhtadin beu le, ajak ureueng-ureueng laju mandum laén tamong lam jamaah nyoe. Bèk meudawa-dawa, "Oh, na jamaah laén lom." Ateueh nama ateueh nyang beutôi, mandum taikot. Beurangkapeue nan jeuet jamaah. Peue Sirul Muhtadin, peue Sirul Awwalin, Sirul Akhirin, Sirul Mutasawwifin, hana masalah na. Nyang peunteng beutôi. Nyang bèk meupaki-paki. Ha, kan? Nyang bèk meupaki-paki, jaga aneuk, jok peundidikan aneuk, bèk jeuet aneuk geutanyoe keu keulompok Wahabi. Ha, bèk jeuet aneuk geutanyoe keu peungikut Syiah. Ha, di Syiah ipeukafé sahabat Nabi, di Wahabi ipeukafé mak Nabi. Mandua ipaléh. Mandua ikon. Ha, kan? Mandua ikon. Lôn rasa nyoe. الله وملائكته يصلون.